Hej, nyob zoo rau peb ib tsoom phooj ywg Hmoob nyob txhua lub teb chaws sawv daws. Zoo siab uas hnub no kuv rov los ntsib peb ib tsoom phooj ywg sawv daws. Kuj tsis muaj dab tsi thiab yom, kuv los nrog peb sib tham sib cog lus ua ke lom zem ua si. No ces kuv yuav los tham tshaj tawm me ntsis rau peb ib tsoom phooj ywg hais tias hnub no no ces muaj ib tug tib neeg nyob ntawm peb lub zos tau los poob yom. Ua cas kuv los tham tus tib neeg poob rau peb paub thaum dab tsi yom? Nej maj mam mloog thaum pib mus txog thaum xaus seb nws yuav hais lub ntsiab lus thiab tus txheej txheem mus li cas na. Li lub sij hawm no ces kuv yuav hais no ces kuv xav thov txim los rau ntawm tsev neeg Hmoob thiab rau ntawm cov kwv tij sawv daws yom. Yam kuv tsis tau kev tso cai los nej na yom, ces kuv tsuas siv nej pog tus duab los xwb na yom. Ces kuv tsis siv tsab video na yom. Mloog lub sij hawm nej npaj siab mloog mus na. No ces kuv thiaj li hais no yom. Vim yog hais tias tus pog ntawd no ces nws yog twb los txais yuav Tswv Yexus zoo ib yam li kuv no yom, peb txais yuav Vajtswv Yexus lawm no yom. No ces cov tub lawv tsis tau txais yuav Vajtswv na yom. No ces lawv tau coj tus pog laus ko ces nws tau poob nyob rau nag hmo lub xib yim lub ob hlis poob tau ib tag hmo ko, hnub xiab cuaj no ces lawv twb tau coj los mus ua dab ua qhua raws li txoj qub kev cai thaum ntej lawm yom. No ces peb cov ntseeg lawv tuaj sib tham no ces lawv cov tub lawv yuav tsis tshua thooj yim no ces lawv txawm muab coj rov qab mus ua dab na yom. Ua cas tiag kuv hais tias lawv coj mus ua dab, coj mus ua qub kev cai na yom. Vim yog tus pog ntawm ko no ces nws keeb nws leej ntxhais xwb na yom, tsis nrog cov tub nyob na yom. Ces cov tub lawv kuj tsis tu nws los lawm ntev thiab na yom. Zoo ib yam li yog peb los kuj tsis paub tau peb lub neej tom ntej thiab, kuj yog li ib yam los kuj tsis paub thiab na yom. Tab sis mas raws li ib yam li kuv xav na yom, peb yog ib tug tib neeg uas ntseeg Vajtswv lawm tiag tiag no ces peb mus coj los mus ua kev cai li ko no ces kuv muab xav tias nws tsis tshua zoo na yom. Tsis zoo tab sis tsis ua cas, tej zaum Vajtswv yeej pub txoj koob txoj hmoo nws thiab, tej zaum nws kuj yuav mus cuag tau peb tus Vajtswv peb cia cia siab ntawd thiab yom. Zoo siab kawg nkaus na yom, lub sij hawm ob peb hnub no ces no no kawg na yom, kuv tsuas los tham qhia ib qho me ntsis rau peb. Tej zaum kuv muab nws tus duab tso ntawm kuv ib cag nej saib na yom. Ib cag nej saib, yog tias nej leej twg ho tsis txaus siab no ces ho sau ntawv tuaj qhia kuv na yom, tuaj noog, tuaj xav paub tuaj noog. Kaj ntug kuv tseem mus thaij ib qho video ib qho ib ntsis seb tej zaum lawv puas yuav kheev thiab na yom. Qhov kheev tsis kheev los kuv tsis paub thiab, nyob kiag ze ntawm kuv thiab xwb na. Ces kuv los qhia no rau peb sawv daws paub, peb cov ua niam ua txiv los sis ua pog ua yawg na yom, peb tej me tub me nyuam yog tias ntseeg lawm na yom, zoo ib yam li yog peb cov tab tom tej tub nyuam mus ntseeg na yom, ces yus ho tsis ntseeg thiab no ces lawv tsis txhob muab yus tej me tub me nyuam coj los mus ua txoj kev cai dab yom. Kev cai dab no ces nws kuj tsis yog qhov zoo heev pes tsawg rau peb. Tiag tiag no ces kuv thaum ntej no ces kuv yeej pom tej ntawd los thiab, kuv pom tag no ces nws yeej tsis zoo dab tsi. Ib qhov no yom, lawv tseem muab yus cob mus rau dab thiab na yom. Cob mus rau dab, tseem hais tsis lus tsis zoo rau yus thiab yom, no mas tsis zoo kiag li. Ces ib lub sij hawm no ces kuv twb lig lig kawg na yom, 10 tawm moo lawm. Tsuas tuaj qhia me ntsis no rau peb tsoom phooj ywg paub, kom peb cov yog ntseeg Vajtswv lawm no ces peb ua kom raws li Vajtswv ntawm dej siab thiab. Lub tsiab peb caug xyoo no ces twb los ze nyob rau kaj ntug ib ob hnub tom ntej lawm xwb na yom. Thov foom rau peb ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws es peb lub peb tsiab peb caug no muab kab mob los thov cov niam cov txiv sawv daws nyob rau txhua lub teb chaws ntsib thiab txais txoj kev muaj yeej thiab txais txoj kev kaj siab. Lab nyeeb lwm xyoo no ces tsis muaj mob no ces peb mam li sib ntsib es sib tuaj sib tsham ua si na yom. Kuv ces kuv nyuam qhuav xyaum ua YouTube xwb ces cia cia siab ntawm cov phooj ywg sawv daws peb los sib pab thiab yom, los sib pab txhawb nqa. Ua cas tias kuv muab lawv qhov ntawm ko los tham qhia peb na yom. Tiag tiag no ces kuv kuj tsis tsim nyog yuav los muab tham yom, tab sis mas kuv muab xav xav tias peb twb yog ib tug ntseeg Yexus lawm tiag tiag na yom, ces lawv muab li ko lawm no ces kuj tsis tshua zoo thiab yom, xav txhaj tawm ib qho me ntsis rau peb tsoom phooj ywg sawv daws tau paub ntawd. Zoo siab ntau lub sij hawm no ces kuv coj peb cov phooj ywg sawv daws peb los mus tham lus ua ke lom zem ib sim xwb yom, peb tsis txhob tham txog zaj no lawm na yom. Txhob tham txog zaj no lawm, zaj no no ces yog tham no ces yuav tsum sau ib tsab ntawv muaj txheej txheem mus na yom, thiaj li tham yom, ces tham tej no no ces kuv tsuas los qhia me ntsis paub peb ntej xwb yom, yog tias nej xav paub no ces nej sau ntaub sau ntawv rau kuv na yom, ces rau kaj ntug los sis nyob kig nyob neeg, ces kuv mam li rau piav rau peb paub tias ua cas rau cas yom. Hmo no ces kuv tsis tau yuav muab tham tag na yom, tias muab tham tag lawm ces nws kuj tsis muaj kev lom zem dab tsi thiab yom, tsis muaj kev lom zem rau peb thiab. Nej leej twg xav paub no ces npaj siab txais tos thiab sau ntaub sau ntawv rau kuv no ces kuv mam li qhia rau peb rau tom ntxiv tom ntej na yom. Ces lub sij hawm no ces kuv los tham txog ntawm peb lub zej lub zos kev noj haus noj nyob ua si kev lom zem rau peb na yom. Nyob xyoo no ces tej zaum peb ntawm no ces kuj tsis muaj kev lom zem heev na yom, vim ua cas muaj kab mob rau lawm na yom. Muaj kab mob ces tej zaum peb tsis muaj kev lom zem ua si li ob peb xyoos tag los lawm. Yim no ces yuav quas xyaum YouTube no ces tsis tshua keej thaij ho peb tsawg thiab los nej ho qhia qhia thiab na cov phooj ywg sawv daws na. Cia siab rau ib tsoom phooj ywg sawv daws nej txhawb nqa thiab nej ho los qhia kuv thiab. Lub sij hawm peb caug tib tib lawm ntshe xyoo no ces nkauj niam txiv ces yeej tsis npaj tau dab tsi noj tsiab peb caug na. Tsiab peb caug ces ntshe yuav nrog luag zej luag zos noj es yam li peb sij hais no, noj ua ntej xwb na yom. Noj ua ntej mam them lawv qab na cov phooj ywg sawv daws na. Luab noj ua ntej mam them cov phooj ywg tom qab. Lub peb caug ces txom txom nyem li ces nyob tej vaj tsev khoob vaj khoob vug zoo no xwb, ces tsis muaj dab tsi noj thiab. Kuj yog tias khwv tau me ntsis nyiaj thiab ces muab xov xov lub nyuag khaub tsev thiab ces tsis muaj nyiaj na yom. Ces yuav npaj cia rau laj nyeej tej seb puas laib ho yog noj tau no ces kuv mam li ua video qhia peb tsoom phooj ywg sawv daws na, caw nej tuaj nrog kuv noj peb caug yom. Kuv ces tsis tau npaj txhij na yom. Ris yam li sij hais ris tseem hle zuj zuav na, duav ris tsis tau khov na yom. Zoo siab ntau ces kuv coj peb los sib tham no xwb. Lub caij no twb lig lig thiab es thov foom koob hmoov rau ib tsoom phooj ywg hmo no yom, tshwj xeeb yog peb cov nyob rau phab teb chaws no pw ntsib txoj kev kaj siab yom, txais txoj kev kaj siab. Ho foom koob hmoov rau cov niam cov txiv uas nyob txawv teb chaws sab rau nraud yom, zoo siab rau hnub kaj ntug rau nej sawv daws. Es hnub no nej mus khwv nyiaj khwv txiaj los sis mus ua qoob ua loo tej na yom, kom yam li peb sij hais, khwv nyiaj los kom puv hnab, khwv qoob khwv loo los kom puv txhab na yom, kom nce toj tsis mob nqis hav tsis txhob muaj nkeeg. Es thov Vajtswv nrog nej txhua lub sij hawm nej nyob kha khwv kha xwb na yom. Ces lub sij hawm no ces kuv coj peb los sib tham li no xwb. Nej xav paub txog qhov tseeb ntawm tus pog laus puas tab kuv tham no ces nej mam li sau ntaub ntawv tuaj rau kuv, peb mam li sib tham qhia rau tom qab na. Ok.